Казайнага федеральный университет электронной СМИ кафедра тандатсана Миляуша Айтуганова кэрэн билетину лестембарда. Кини Татарстан телевидни тигер 15-тен тақсасыл клапны продюсерны нулеляп болан бойгаға опыта сүнкен. Мы заинтересованы в том, чтобы развивалось национальное вещание, чтобы оно ни в коем случае не потерялось вот в этом рыночном обществе, потому что наша главная задача все-таки это сохранить национальные вещания, чтобы идентифицировать себя как народ, как нация. Поэтому я считаю, что очень важно, что несмотря ни на что, и руководство республики понимало, что поддерживать национальное вещание – это государственная задача, но и руководство компании понимало, что даже если очень сильно надо зарабатывать, все равно в первую очередь нужно поддерживать национальные проекты, потому что это будущее нации. Белентурарманды кулларии белемнях специалистер эрейер. Салалта 2 сылын үлэхеттерін үреттерер. Эти телевизионный бизнес олуққа керергер төхі болуға. Белинге телевидение бүтіндейді эти техикнен үлелей хамсалырыр. Айабай бейли халай ачылыра кендер көнірі айар үлене резе контролы болақтарына продюсер денгене бұбырайгы олыччу бардын өйтгүр білер болуқтақ. Олады кене аңардас туықтуғынан кепсияқтағын қанлық саңыздағы көрі өтчігінен үлеліқтағын идеяна үлбігер қатшылыға тие бардын білер болуқтақ. Онына бұл мәнді қайбаға бұрайғы олыққа келер керен меха өйгіттіңі меха оған кейін адеден бұл бақа күдікті олық сұлматынан ағын тағырықтақ, оның бейі қыттың бұй ұрақтар, оның түкөте сүдден көмелігілер, оның бейі ұрақтың бұй ұрақ бітінде бейіргетен мүт, олық құтуғанан мүтте бұл ғас көрәшілі бүтігер әме ұлаған білік білімне еде біт, оның түкөл бейі Онын анығы лоқыр дебірінен бейге кампания бұды ме федеральный каналлар тәңе сайды солын тұтығар. Бұй нені HD формат қачыстыға көспіп бүт, аны білеген продюсерскайға солы салай әркем тірен кәлі. Бұ продюсерскай қайысқа сүрін сұрылы соруға болағанам тақыттан қатшы келдірі, оныңыздан жонген тірегіне бір ектары көріптірі үйетіндері болағаны. Олығын бола беме ұлы Оттон олох иситтен уларе кудам. Улдерге бланны ут. Радио кете осенен көрдүрөрнен кепсети информация, оны музыка. Бу үсәйген тутуалар билинге радиолар, онун хакылы үрөнү тою бекилдер экпет элбеге. Билим буллана лицензия бетер эппеттәвет. Эппеттәр бе буллана музыка бат аччандыр. Онур бу музыкала билим. Онун музыка нербети индигитин барыктак. Онна дискуссионный площадкалар бар болуқта. Оттон билин бар кынан бар, оны все туп саран кәңетен. Кенеке кемге анығы сайдыла холоғы хамсатачынан интернет болла. Билигін үгіспет сарсырды да интернет хетеметтен сағаландар. Онына керен саңаны сонуны білебет. Саха көддірер етінерер кампания мия анал сайттақ. Продюсерскай формака кейдақ бітіне өлі қайдақ барай. Бұл продюсерскайға көхі бітігері бе рейтингудың тағары бітігір, рейтингуды күтіға бітігір, интерейіне материалы бар болығыр, жан көрір, интерейерге болығыр, ұлған төхі болуға. Тоғадетері тамында конкуренциядан бар болар. Олыптар сорналыстар, редакциялар, бәйвелерін кәділіғар үшін беріп конкуренна алар, рейтинг тұғыр. Рейтингі соқпақтарына қолы бар кенер берілері наға тұғып болар бейіға. Онын продюсерскі динаттанар фармакы көхі бұ олоқ кемірді білі. Республика бұт сүрін телеканалы салғы сайдаргар, саңа сағақтарар ергар бұ ұраты қарды болуға. Оксана Устинова, Александр Слепцов, Георгий Григорьев, Сахасира күнтен күн.